Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to nyi ma co ha shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 24 hk'awꞈ January ha pa 23 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Neˍhaˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 10 tehꞈ 11. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Maˍheˍtaˍbeˍlaˆ ve awˬ hawehˬ Daˍyeˍlaˆ ve yaˇ Sheˍmaˍyaˆ lehˬ, G'uiˬsha geh tawˇ teˇ hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ yawˇ geh ca guiˇ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve, Yawˇ hui nawˬ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw yehˬ miˉ hoˆ leh ca vaꞈ taˍ veuˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ yawˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ lehˬ ca g'uiˇ hpaw-e leh ca vaꞈ toˇ chehˇ ve chaw maˇ heˆ. Ngaˬ bon yehˬ hk'aw ca vaꞈ taˍ leh ngaˬ ve awˬ to htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ dawˇ ve laˇ. Ngaˬ chi hk'e te tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Taˇ hpaw-e tawˍ daꞈ-oꞈ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ ceuˬ te yaꞈ te hpiˆ taˉ k'o, maˇ tawˍ daꞈ leh jaw hpaw-e ve htaꞈ te ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ lo te hpiˆ aˉ k'o, htaiˇ miˬ lo hpaw-e ve, htaiˇ miˬ lo te yaꞈ te hpiˆ aˉ k'o, maˇ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve. Ngaˬ hui a shu yawˇ te yaꞈ taˍ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh, a shu yawˇ te yaꞈ taˍ ve htaꞈ maˇ tawˍ daꞈ haˆ leh maˇ hkanˍ yuˬ haˆ ve pa taw, hpaw-e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpaw-e leh ponˬ ve laˇ. Nawˬ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ chi nawˬ hpaw-e k'o ponˬ ve laˇ. Nawˬ te yaꞈ taˍ ve chi nawˬ aꞈ pfuhˇ toˇ a ve laˇ. Haˍ kuiˬ pa haˉ teˇ hpaˍ g'a mawˬ htaˇ, jaw hpaw-e ve lehˬ, haˍ kuiˬ pa haˉ teˇ hpaˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, haˍ kuiˬ pa haˉ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ k'o, cawˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ g'aꞈ ca leh tawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi jaw hpaw-e leh maˇ ponˬ, taˇ hpaw, tawˍ daꞈ-oꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ hpaw-e taˉ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw hpaw-e ve le. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn pa taw g'a hpaw-e ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ g'a hpaw-e tuˬ loˍ ve le k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ kaˬ lehˬ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 16 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ yaˇ miˇ Haˍgaˍraˆ yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ heuˆ leh yaˇ cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Haˍgaˍraˆ nyi ma uiˍ la ve yoˬ. Saˍraˆ chi awˬ yaˇ maˇ cawˬ ve pa taw, Haˍgaˍraˆ yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, awˬ hpawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, awˬ hpawˇ kaꞈ, Nawˬ ve awˬ ceˬ ma yoˬ, nawˬ htaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, Haˍgaˍraˆ htaꞈ Saˍraˍ ciˍ yanˍ hehnˇ jaˇ ve pa taw hkanˍ maˇ g'aˇ leh hpaw tawˆ la ve yoˬ. Awˬ shehˍ ma te laˇ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ leh hpaw tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh ve yoˬ. Haˍgaˍraˆ hpaw-e taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha maˇ hpaw-e tcuh. Awˬ shehˍ ma geh k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh ve yoˬ. Yaˇ htaꞈ k'awꞈ paw tcuh ve Iˉsaˍmeˍlaˆ tehꞈ meh tcuh ve. Hk'e te leh, Iˉsaˍmeˍlaˆ chi k'awꞈ uiˍ la ve le. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ 21 ka nehˉ 9 tehꞈ 21 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, Iˉsaˍmeˍlaˆ kaꞈ uiˍ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ-a ve hk'e Iˉcaˆ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ paw laˇ-oˬ. K'o, awˬ pa shuˍ daꞈ kaꞈ awˬ e maˇ shuˍ daꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ geh liꞈ guiˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi leh, Saˍraˆ chi nyi ma hk'aw htawnˍ ma dawˇ leh, Oˇ, ngaˬ ve yaˇ paˍ geh teˇ geh chi ve awˬ ceˬ ma ve yaˇ awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ yaˇ-oˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ nawˬ ve awˬ ceˬ ma yoˬ, nawˬ te gaˇ hk'e te k'oˆ leh, g'aꞈ k'oˍ piˇ ve htaꞈ pa taw, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ Haˍgaˍraˆ awˬ pon piˉ laˬ te piˇ leh caˇ tuˬ yuˬ keu piˇ leh g'aꞈ k'oˍ piˇ ve yoˬ. Haˍgaˍraˆ kaꞈ te toˇ te toˇ leh awˬ hk'aw leh, Beˍraˍsheˍbaˆ hehˉ puiˉ hk'aw te toˇ te toˇ leh caˇ peuˬ dawˬ tuˬ peuˬ-e leh, iˉ kaˆ maˇ cawˬ leh yawˇ ve yaˇ ehˉ suh la tuˬ ve htaꞈ yawˇ dawˇ haˍ leh hawˬ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ k'awꞈ ca mawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la tcuh piˇ tuˬ yaꞈ ka tiꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haˍgaˍraˆ g'a hpaw-e ve k'oˆ ve chaw, awˬ lawn peu teˇ pawˆ k'o, awˬ shehˍ ma ciˍ yanˍ laˇ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ ve pa taw g'a hpaw-e leh, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpaw-e ve chi, maˇ hpaw kaꞈ maˇ hpehꞈ-o le. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ to pui kaꞈ k'ai loˬ k'oˆ leh g'a hpaw-e ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te leh g'a hpaw-e taˉ ve Haˍgaˍraˆ geh G'uiˬsha chehˇ leh, Iˉsaˍmeˍlaˆ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh piˇ ve, G'uiˬsha ga piˇ ve yoˬ. Nawˬ maˇ te gaˇ kaꞈ g'a hpehꞈ ve, nawˬ maˇ hpehꞈ gaˇ kaꞈ g'a hpehꞈ leh, shu aꞈ pa taw nawˬ g'a hpaw-e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ leh ga laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi Haˍgaˍraˆ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ yaw k'o, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 28 ka nehˉ 1 leh 5 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Iˉcaˆ ve yaˇ Iˉsawˇ leh Yaˍkoˆ k'oˆ cawˬ ve. Yaˍkoˆ chi awˬ pa geh awˬ shinˉ heˍ yuˬ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, Iˉsawˇ chi beuꞈ jaˇ. Chi pa taw awˬ pa chehˇ a htaˇ teꞈ chiˉ maˇ te kaꞈ awˬ pa suh laˇ htaˇ k'o, hk'a jehˇ te hpehˇ tuˬ tehꞈ, Iˉsawˇ chi hk'e te dawˇ chehˇ ve chi ve htaꞈ awˬ e kaꞈ g'a kaˇ htaˇ, awˬ e kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ, awˬ e kaꞈ hpehꞈ bawˬ leh awˬ pa k'oˆ piˇ leh, awˬ pa Iˉcaˆ kaꞈ, Eˇ k'o, nawˬ e chehˇ kuiˬ, nawˬ e ve awˬ nyi paˍ chehˇ kuiˬ geh lo Meˍsoˇpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ lo hpaw e loˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yaˍkoˆ htaꞈ aˉ hk'aw lo hpaw e tcuh ve yoˬ. Yaˍkoˆ g'a hpaw e ve lehˬ, yawˇ hpaw e gaˇ leh hpaw e ve maˇ heˆ. Awˬ pa awˬ e hpaw e tcuh laˇ ve pa taw, yawˇ hpaw e ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Aˉ hk'aw chehˇ a k'o, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve leuˉ leh uiˍ la maˇ la ve htaꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw, teˇ hkui ca jaw hpaw e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a ca jaw hpaw e ve yoˬ tehꞈ, Yaˍkoˆ hpaw e ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ. Chi pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ htaꞈ pa taw choˬ kaˬ lo peuˬ taˆ leh shoˍ shaꞈ ve yoˬ law k'o, taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ maˇ chehˇ k'o, teˇ hkui teˇ yanˇ teˇ tcuhˉ teˇ jaw ca jaw e hpaw e a taꞈ piˇ tuˬ ve kaꞈ loˍ ve law. Hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, awˬ viˉ nyi awˬ nyi kaꞈ k'awꞈ hawꞈ daꞈ ve hk'e le. Nawˬ teˇ hkui jaw hpaw e k'o, hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ la g'a ve law tehꞈ g'a mawˬ ve nyiˇ kaꞈ teˇ kaˬ. Shehˆ kaꞈ teˇ kaˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 21 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ cawˬ a shu le k'o, Daˍviˆ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a hpaw toˆ e ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ ve awˬ puˍ hpehꞈ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ yawˇ htaꞈ g'aꞈ tiˇ pehˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. K'o, yawˇ maꞈ poˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la, Sawˉluꞈ htaꞈ tawˍ daꞈ leh maˇ hpehꞈ laˇ, tawˍ daꞈ leh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ piˇ taˍ ve chaw htaꞈ yawˇ tawˍ daꞈ leh te maˇ te gaˇ ve pa taw, yawˇ awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ to yawˇ tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh hpaw e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ Sawˉluꞈ ve laꞈ hk'aw lo hpaw e ve k'oˆ ve chaw, yaꞈ meuˇ ca laˇ ve chaw geh tawˍ daꞈ leh k'awꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ ve chaw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw hpehꞈ pa taw maˇ tawˍ daꞈ gaˇ leh, yawˇ hk'aw yawˇ tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh hpaw e ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ kaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpaw e ve chaw, 2 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 15 leh 29 awˬ hk'aw lo yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ chi yawˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ le, Aˍhiˉtawˇhpeˍlaˆ hui leh awˬ kaꞈ nawˬ a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ leh, awˬ pa ve aˉ yaˇ htaꞈ k'awꞈ veh tuˬ k'awꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ suh tcuh gaˇ ve, awˬ pa awˬ yaˇ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve pa taw, Daˍviˆ awˬ to pui teˇ pawˆ g'a k'awꞈ tu hpaw e taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve maꞈ yaˇ deˇ deˇ tiˇ pehˍ daꞈ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ ve yaˇ paˍ yawˇ maˇ g'a tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chi hk'e ve htaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ pa taw, Daˍviˆ chi nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpaw e ve yoˬ. Yawˇ hpaw e ve k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ ve pa taw, teˇ pawˆ hawˉ yehˬ lo g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Daˍviˆ hpaw e ve awˬ lawn aꞈ nyi htaˇ, awˬ suhˍ tawˆ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve pa taw, yawˇ yaꞈ hpaw e piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, awˉ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka naˉ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ kaꞈ heh puiˉ hk'aw lo hpaw e ve yoˬ. Taꞈ pehˇ teˇ g'aˇ shehˍ leh hpaw e ve, zuhꞈ meuˇ geuꞈ jaˇ leh suhˆ cehˬ hawˉ zuhꞈ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ nawˬ leh hkaoˍmonˇ caˍ piˇ ve, iˉ kaˆ taw piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw hpaw e ve le. Baˍlaˆ paw hkuˇ 450 g'aˇ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ ve pa taw, Baˍlaˆ paw hkuˇ teˇ hpaˍ ve awˬ shehˍ jawˇmawˇ ma hpehꞈ ve jawˇmawˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ, nawˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, kawˆ jaˇ leh hpaw e ve chi ve awˬ le. Kawˆ jaˇ leh hpaw e ve, chaw chi ma ma tawˍ daꞈ haˉ leh jawˇmawˇ ve awˬ miˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ maˇ tawˍ daꞈ haˉ leh kawˆ leh ca hpaw e ve Eˇliˇyaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la tcuh piˇ lawˬ leh, Eˇliˇshehˇ htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ tuˬ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu piˇ taˍ ve, Eˇliˇyaꞈ ngaˬ suh gaˇ jaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh hpaw e ve chi awˬ, yawˇ awˬ to yawˇ g'a pon tuˬ hpaw e taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ yawˇ geh chehˇ leh yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o awˬ hk'aw leh, g'a sheh g'aw k'ai taˍ ve Neˍhaˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 10 leh 11, Neˍhaˍmiˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawꞈ tuˬ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ hkawehˉ ve Saˍbaˍlaˆ hui Tawˇbiˆ hui hk'a biˇ cawˬ ve, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve chi pa taw leh, hk'aˬ hk'e te g'a kaꞈ maˇ kawˆ puiˉ ve pa taw, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve Daˍyeˍlaˆ ve yaˇ paˍ le, Sheˍmaˍyaˆ geh lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ gaˬ la ve yoˬ k'oˆ leh, heˍ hto-a ve hk'e te heˍ hto-a leh, Neˍhaˍmiˆ kaꞈ, Aˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'o leh g'a na-e ve yoˬ k'oˆ leh ca na-e ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ te luˬ tuˬ laˬ chehˇ ve hkui nyi maˇ bon yehˬ hk'aw ca hpaw vaꞈ-a taˍ tehꞈ k'oˆ laˇ htaˇ, Neˍhaˍmiˆ k'o, Nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a ve mehˆ chi hk'e ve k'o, ngaˬ hpaw e tuˬ ve chaw mehˆ, ngaˬ ca hpaw vaꞈ tuˬ ve chaw mehˆ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hk'a leh k'awꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Neˍhaˍmiˆ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ 52 nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ gu te g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hpaw e cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw a shu yawˇ awˬ to ponˬ tuˬ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon g'a hpaw e ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ k'ai piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ ca hpaw vaꞈ tuˬ, teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ tuˬ, taꞈ iˉ chehˇ tuˬ, nyiˉ la baˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Neˍhaˍmiˆ hk'e le, Ngaˬ maˇ hpaw e le. Ngaˬ yaꞈ k'o ngaˬ teˇ geh tawˍ daꞈ law k'oˆ daꞈ le. Haˍ kuiˬ pa haˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ, problem k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ cawˬ, jaw hpaw e leh ponˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ pa taw, tawˍ daꞈ leh cawˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui ca yuˬ tuˬ loˍ ve awˬ lawn Neˍhaˍmiˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ mehˆ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ te tuˬ ve kaꞈ nyiˇ laˇ maˇ laˇ ve pa taw, hpaw vaꞈ chehˇ ve chaw laˇ, jaw hpaw e chehˇ ve laˇ, taꞈ iˉ chehˇ ve chaw laˇ, maˇ faˍ maˇ liˇ te chehˇ ve chaw laˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haˍ kuiˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui g'a hpuˇ daꞈ k'o, tawˍ daꞈ a laˇ, hpaw e a laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve ngaˬ hui g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui hpaw piˇ a k'o, gawehˬ e ve k'o, haˍ kuiˬ pa haˉ gawehˬ e ve k'o, hk'aˆ hpaˆ lawˬ hpaˆ maˇ k'ai ve k'o, nawˬ hpaw a leh hk'aˆ maˇ hpaˆ ve k'o, nawˬ hpaw a leh awˬ moˍ maˇ hpaˆ ve k'o, haˉ hpaw e. Yaˍkoˆ hpaw e ve pa taw awˬ viˉ awˬ nyi maˇ yaꞈ daꞈ. Daˍviˆ hpaw e ve pa taw Sawˉluꞈ geh maˇ yaꞈ daꞈ, maˇ yaꞈ daꞈ ve pa taw maˇ paˆ e. Yaꞈ nyi nawˬ maˇ hpaw e ve pa taw, nawˬ taꞈ iˉ hkanˍ chehˇ ve pa taw, nawˬ maˇ cawˇ kaꞈ, nawˬ huˉ yeˬ ve pa taw, nawˬ teˇ moˍ yawˇ teˇ moˍ hpehꞈ leh awˬ moˍ hpaˆ k'ai ve k'o, chi nawˬ aꞈ cawˬ ve G'uiˬsha lo maˇ cawˇ chi hk'e ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ chaw g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. Haˍgaˍraˆ awˬ hpaw e leh ponˬ ve maˇ heˆ pa taw, G'uiˬsha k'oˆ piˇ haˉ k'awꞈ k'oꞈ e. Awˬ shehˍ maˇ geh hk'a leh k'awꞈ k'oꞈ e tcuh leh k'awꞈ chehˇ tcuh ve, g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ k'o, tawˍ daꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve haˍ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ kaꞈ kawˆ jaˇ leh hpaw e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh, Eˇliˇshehˇ htaꞈ k'awꞈ ca teh tuˬ G'uiˬsha k'awꞈ tcuh piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve haˍ kuiˬ lehˬ, a yiˇ kaꞈ taˇ teh. Neˍhaˍmiˆ g'a hpuˇ ve chaw yawˇ a heˍ leh yawˇ hpaw vaꞈ tuˬ ca k'oˆ la, a yiˇ maˇ yaw, a yiˇ maˇ teh. Laˬ gaˇ law hk'aˬ htaˇ laˬ gaˇ law, hk'aˬ htaˇ vaˇ gaˇ vaˇ laꞈ k'oˆ ve hk'e le naˉ ne le, laꞈ mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ, laꞈ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ, laꞈ teˇ geh hpui lawˇ hk'oˆ lo mui leh k'oˆ daꞈ yaw daꞈ. Neˍhaˍmiˆ hk'e le, ngaˬ hui te chehˇ ve cawˇ a ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o hk'a leh, a yiˇ maˇ taˍ leh huˉ yeˬ g'a tuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a hpaw tuˬ loˍ aw lawˬ. Yawˇnaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha tcuh piˇ ve kanˉ htaꞈ maˇ te leh Yawˇnaˆ chi hpaw e ve, yawˇ hpaw leh puˬ aw dawˇ ve, G'uiˬsha laꞈ sha k'ai tcuh k'o yawˇ laꞈ mehˍ k'ai ve, g'a tcuh g'uiˬ lonˉ hk'aw lo G'uiˬsha hpaw ciˇ leh hpaw e ve te ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw lo gaˬ e ve yawˇ hui venˇbaˆ lawˬ hpehˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˇ lonˉ htaꞈ k'awꞈ hpeꞈ tawˆ tcuh ve, oˇ k'o, haˍ kuiˬ pa haˉ chaw neˬ maˇ hpaw leh ponˬ tuˬ k'o, yaˍ piˇ a ve naˉ hpaw e ve yaˍ piˇ a ve chi daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ tawˍ daꞈ htehˇ peuˬ e tuˬ ve k'o hk'a leh tawˍ daꞈ leh k'oˆ daꞈ yaw daꞈ leh teˇ gawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ lehˬ, nawˬ g'awˬ hk'aˆ maˇ hpehꞈ, nawˬ hpaw e maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha tcuh laˇ awˬ k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ g'a te ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ taˇ hpaw e k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ te, G'uiˬsha yawˇ tcuh laˇ awˬ k'o, yawˇ tcuh laˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ te tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ kanˇ paˆ kaꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ nawˬ ngaˬ geh chehˇ teˇ geh chehˇ leh, G'uiˬsha yawˇ kanˉ te laˇ tuˬ ve. G'uiˬsha tcuh laˇ awˬ k'o, ngaˬ maˇ te puiˉ ngaˬ maˇ te g'a tehꞈ Moˉseˍ hk'e le kaꞈ maˇ k'oˆ tuˬ loˍ ve hk'e le. G'uiˬsha tcuh laˇ awˬ k'o, Yawˇnaˆ hk'e le maˇ te k'oˆ leh, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh hpaw e ve kaꞈ maˇ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la k'o, Daˍviˆ hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui hpaw chehˇ k'o hk'aˬ hk'e te leh maˇ g'a tuˬ le. Chi pa taw, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ Daˍviˆ lehˬ ca tawˍ daꞈ e ve, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve lehˬ Daˍviˆ awˬ pon kawˆ tuˬ maˇ heˆ. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ ve Daˍviˆ awˬ pon leuˉ leh maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ la tuˬ, jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ hkui piˍ teˇ piˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ pa haˉ problem teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo ca cawˬ la k'o, hk'a dehꞈ mui a leh dawˇ nyi. Nawˬ hpaw e leh yaˍ piˇ a leh gawˬ e tuˬ ve k'o, hpaw e leh yaˍ piˇ a. Mui hk'awˇ a yaꞈ e piˇ a, gawˬ leh k'ai tcuhˆ cawˇ daꞈ tuˬ ve a yeˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ leh tawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ yoˬ law k'o, hteˇ ehˍ mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh hteˇ ehˍ k'oˆ daꞈ yaw daꞈ leh haˍ kuiˬ chi htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ k'o nawˬ hpaw e maˇ ponˬ mehˍ. Jaw hpaw e maˇ g'a k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a k'o, hpaw cawˇ k'o hpaw, yaꞈ cawˇ k'o yaꞈ, jehˇ cawˇ k'o jehˇ, tawˍ daꞈ cawˇ k'o tawˍ daꞈ haˆ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ. Haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ yuˬ mvuh laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, hpaw e ve aꞈ kehˉ tawˍ daꞈ ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ le htaꞈ tawˍ daꞈ leh mvuhˇ kuiˬ lo gaˬ e ve cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ tawˆ la g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, zuhꞈ meuˇ k'a taˍ ve mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve, ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la ve naˇ htaˇ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la leh g'a k'awꞈ g'aꞈ mi peuˬ ve awˬ bon chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te laˇ ve pa taw, awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui g'a yaˍ piˇ tuˬ ve, g'a hpaw piˇ tuˬ ve awˬ ti cawˬ ve hk'a shuˍ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve cawˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ tawˆ la tuˬ g'a yaw daꞈ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ pa haˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ leh laꞈ lehˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htawˇ, k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ga laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ tuˬ ve cawˬ ve pa taw, to kuiˬ yeˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laꞈ hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ ponˬ laˇ g'a te tuˬ ve kanˉ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te peuˬ g'a ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ. Ca dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'aw ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma shoˍ shaꞈ peu taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, hawˇ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ lawˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ tehꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˉ awˬ pon hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve hk'e, teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ bon shinˉ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh g'a tawˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ jaw hpaw-e ve mehˆ leh tawˍ daꞈ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon kanˉ te g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ, G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.